Tuni tami video a i gen ding thu a bulpi thu thum hi vanin, thu khatna bang e cileh CDF Tonzang galkap khat in mipi nungah pan khat zawthaw tho tawh bawlsia ci i aw, tua mi thu khat hong hi vanin, thu nihna ah Tuitum ZYA te i ambulance cina pua mawtaw pen CDF Tonzang galkap ten teng ci, tua mi thu nih hi vanin, a thu thumna ah CDF Tonzang galkap ten Tuitum khuamite notkhia, a khua pan un notkhia ci, tami a di a di in tami thu thum kihal ding hi aw. A masa in bang kang gen nuam masa he cileh mipi ten fake account ci te le zuau thu ci te Facebook a kiten popo um paipai lo ding ci. Tami video masanga ka video dangte a zong kang gen den mal hi nin aw. Tua ma banga tua thu tami nam thum teng aw, tami thu thum teng zong a kigen dan man dei doi lovin nop thei a lai kia ciat kiten ciat hi nin, tami tuni Khangthang Media in tami thu pen i langa te tawh kithuza a, a cian siset a kikan hi aw, a cian siset a kikan zaw a kang gen ding hi ci a mipite tungah hong thei sa nuam mongin, a tamzaw pen tua kang gen ding teng pen thuman ang hi kha ding hi cin um i ngei aw. I vanin a khatna bang i gen ding uh he cileh CDF Tonzang galkap khat in mipi nungah khat i aw, nungah pan khat zawthaw tho tawh bawlsia cina tungtangah pawlkhat in genna bel buan in thau tawh chengchau in buan hi ca gen in, kawla hala thu bel tam dei doi in. A yang kei i kanna le kei i zahna ciang liana i aw, i langa mi piana te tawh ka kithuzahna ciang liana hei dan he cileh tami CDF Tonzang galkap pa le tami nungah pannu pen amate pen a kingai hi aw, a kingai hi nin, a kingai ciang ua i lang ngaina i theisa ma bang hi nin, khat le khat kihawk, kihel, kivah ton ci dana phitpiat hi nin, i aw, a piang hi nin, i langa om ngai lawm ngai ngaite zong thei vau cin. Tua dana om hi nin, tua dana om cianga sianga gena lawmta hi ven i aw, lawmta hi cianga ama gel khualai ah a vah ton khat gel, zalai vah ton khat gel zong hi na ven i aw, tua pansa a phitpiat ang om kha in. Tua mi phitpiat om kha cianga ama gel ang hi ci cianga ama gel phitpiat min ang kithei ci ve i aw. Ang kithei cianga a numei nu pen kum tawm mahmah lai ci hi cianga zum mahmah kha ding ve i aw. Zum mahmah kha ding hi cianga a numei nun hei dana gen dua he cileh ama ni na yauh ta baw tu so ven Kawlte a min le mini thu kima siang gen mahmah le kimaw gel pen a numei nu kithei cianga kigal ki cianga zau hi ven ci, tua bansa ama in thau tawh i chengchau a tua dana ei bawl ei buan hi ca ang gen dawh i aw, gen dawh ta cianga a numei nu i thu gen pen lungua 100% a lut dawh hi cianga i aw, tua mi thu ung piang ung pau bang e ung pau ca hi nin. Pawlkhat a thei lote in tua dan mah banga thau tawh chengchau in a buan hi, bang e i aw, a nuaisia hi ci dana gen hi nin, a tata a thuman pen hi le ama gel pen lawmta i aw, lawmta hi nin. A kibuan zong hi lo, na yauh ta baw tu a tua dan phitpiat in, a phitpiat lai ta min a mu cianga ama gel ang hi ci toto in i aw, a khat nu pen in i ca ka gen dan teng ang gen dawh i aw, tua cianga a thu pen ang gol dawh hi cianga, tua cianga tami thu ong kizel ta cianga CDF Tonzang galkap makaite in tami thu ong thei cianga a mu ong kilai i aw, a mu ong kilai in tua cianga siang gen mahmah le mi buan mang hi dawh, numei nu in ei buan hi ci ta hi cianga i aw, mi buan bang e, a mu pen gol dawh, a mu gol dawh hi cianga tami CDF Tonzang galkap mi buan pa suah ta ven i aw, tua mi pa pen kikem kiman i aw, ama i mawna tawh kitua a, a pit dan pen kipia ding i aw, a pit dan kipia dingin a yanga tua ciang tami a numei nu i nu le pate le sanggamte teng hi ta le i aw, talanga a numei, a pasal pa i sanggam unaute hi ta le CDF Tonzang galkap na kaibute hi ta le va kihaw in i aw, sumtang hi ta le vawh tawh hi ta le i aw, va kihaw in kilemna kici-ina pen kibawl sitset i aw, kici-ina kibawl sitset in a yang galkap pa pen a kikhuan luat hi kingkeng lo, i thei ding khat a kikhuan luat kingkeng lo in ama i a mawna banga, bang e, a mawna banga aman dan a thuah ding pen a omsa i aw, a kikhuan luat hi kingkeng lo ci mipite in thei ding. In tami thu tawh kisai a ka gen nop thupi pen bang e cileh ama ni na yauh ta baw tu i aw, mi ni kithutua a, a gamta hi bo ci i aw, mipite tungah ang theisa nuam ing i aw. Inin a yang a numeinu in tamdan a zumna teng ang sel zo loin, a kam themkhat ang hei dawh ciang a i aw, na yau tabo tu kim lai, na yau tabo tu i siung, ei cheng chau i ci ang gen khiat dawh ta ciang a tua thu teng ang piang kha i aw. Ang piang kha hin i langa lawm ngaingaite te le Malaysia lawm ngaingaite, a kicheng ngaite, a vahton ngaite in theihna vai i aw, tam thu pen tua ciang hi in kei i zahna, a pasal lang pansa pen lungwa lungwa ko a kingai hi bong, a vahton hi bo ung, na yau tabo tu hi bo ung i aw, ca a gen kingkeng hi i aw, pasal lang pa in tua mi van in, a thu nihna pei vai in, thu nihna pen bang thu ahi ci leh, Tuitumte i ZYA te i ambulance mawtaw i aw, cina puo, bang e, nai, na, bang e, cina puo mawtaw i aw, thei cian na vai in. Tami mawtaw tawh kisai pen pawlkhat in, USA langa om pawlkhat in zong ong ten, i langa om pawlkhat in zong ten, Malaysia pawlkhat in zong ten, i ten dan kibang dei doi lo i aw, i ten dan kibang dei doi lo. Pawlkhat in gal langa thu a za ziau tawh tampi a golpi a na ten in tua dan hi lo in. Tuni ken, mi piana thu i langa omte tawh ka kithuzahna a hei dan hei ci leh, tami mawtaw vai pen. Tami mawtaw pen, 2023 pansa a sia kizang nawn lo i aw, a sia kizang nawn lo. Hinin a kizang nawn lo zaw pen tun 2025 ci leh kum 2 cing zo i aw. Kum 2 cing dawh in a pei dan pen hei dan hei ci leh, ama a siat zaw cianga kikoi cip dawh i aw, kikoi cip in lamgei a suaven ci, lamgei a zah lo a kikoi kingkeng in sawt dawh kum 2 val haw sawt dawh in. Kum 2 val haw sawt dawh in, tua cianga, tana CC te suaven i aw, CNF ten, CDF Tonzang te kua, tami haw, pian mun len, pua vun len, zang vun, kizang thei lai ding hi ca, vel vun i aw, e cianga. CDF Tonzang in, min siatsa, thang siatsa, ta ci e ki min siatsa va, ca, a tham ngap lo, a la ngap lo, non na dei siwai le, ca CC ten, kon pian vang ci-in i aw, kon pian vang ci-in, CC ten a la in, a pian un, a hawl thei, a tungsa un dan hi tua i aw. Tua mi dan a kigen in, pawlkhat pen in, bang e, galkapte tawh kiset tua in a kizang hi ca kiman a ci. I pawlkhatte cianga, mawtaw hoi kim laipi, CDF Tonzang ten a mat vu, a sawt soi uh ci dan a gen in. Khat beh man kingkeng lo i aw, hinin CDF Tonzang in lungwa tami mawtaw tawh kisai kipattet si ung ci i aw. Tam mawtaw tawh lungwa ko kipattet si ung ci. I ca ka gen dan a, CNA, CNF te pen in, kon pua va vung in, pian va vung in, zang va vung ca a la hi ci tua pen, tamzaw thuman i aw. Thuman hinin, tua ciang le tami mawtaw pen, a siat zaw, kizah zo, lo zaw pen, kum 2 sawt zo i aw. Tua mi pen, tayaya khainung a man i aw. Hinin, tami mawtaw tawh kisai pei dan pen tua dan i aw. Hinin CDF Tonzang tawh lungwa kisai lo i aw. CNF te i gamtatna, CNF gamtatna. CDF Tonzang te i gamtatna pen CDF Tonzang gamtatna i aw. Hinin nidanga ZRA te le Kawl galkapte Tonzang a om tonin a kipawl vang bua. A gamtatna te uh, a nasep uh, a tuam tuatua, a tuam tuatua bua uh. ZRA te i pen a gamtatna uh, a lohsiana uh a tuam. Tana Kawlgam galkapte lohsiana a tuam. Hinin a yanga vate pen pawlta hi cianga kido bul lo un a nasep uh pen kibang tata kal lo. I aw, tua dana, tua laita CDF Tonzang le, CNF i ci zong. Tua dan la kido lo ci ciang beh hin khat hi pai koi lo. I aw, hi pai koi lo CDF Tonzang gamtatna pen a tuam. CNF gamtatna pen a tuam. Tua dan i telsiam nung thupi i aw. Hi vanin a thumna tu laita a paw pen bang e ci leh CDF Tonzang ten Tuitum khuapmite a not mang uh i aw, a khuapansa a nawm hang uh ci pen. Tam pen zuau thu kicianpi i aw, zuau thu kician hin lungwa, lungwa tayama taya khainung a hi kingkeng lo. Bang dinga tami thu piang kha he ci leh, a panna tami Tuitum khua pen, nuasia lang ZRA ten CDF Tonzang ang lu dinga pansa. Tuitum khua pansa ang lut masang, Tuitum khua mipite tawh ang om ton vun, mipite la pansa ang kap uh hi cianga. Tutunga zong CDF Tonzang ten, ZRA teng kuan kia ding ci a zah ciang ua. Tuitumte khuapan na kihem phot vun len Tonzang bel phei phot vun ca CDF Tonzang in a zahsa i aw, a zahsa. A not mang hi koi son lo i aw. Da ciang le gal ang piang le ZRA teng kuan kia ding kong kikap vun leng no tong kikap tha ding zau wei hi ciang. Tonzang lang bel phot vun, tua pan na kihem phot vun, na khuapan na kihem phot vun. Ca CDF Tonzang in a zahsak. Tua mi pen pawlkhat in hei dan a bawl hei ci le CDF Tonzang in Tuitum khuamite a khua pan a not ta hi aw. Khua pan opkhuan a pe nawn si hi cia. Bang e thu hi lo pia ki maw gen son in, bang e kawla hala zong hin zong minsiasa nuamte mah in tua dan a gen ta i aw, a minsiasa, CDF Tonzang a minsiasa nuamte mah in tua dan a gen hi. Ahi hang a tua kei ang gen pen mi pian pansa a thuman sitset ka kan zaw a thu kang gen pan hi nin i aw, thuman sitset ka kan zaw a thu kang gen pan hi nin. Khangtha media in bangmah ci hun in zuau thu gen lo i aw, zuau thu gen lo in, khangtha media in thuman beh pula ding i aw, thuman beh pula ding in khatlangte i nitna na ding zong gen lo ding, khatlangte i khanto na ding zong a gen seng hi kal lo in, thuman i gen ding beh thupi i aw, thuman i gen ding beh thupi hi nin. Tami teng sungah noma le noma zong, tami chet thum teng sungah no le no zong, tami video ente in ngaihsun un le ni aw, tami hei dan a pei hei a piang thei thu mah, tami i thu kigen pen a man zaw dei mah cin no le no zong na khin khai un len, na ngaihsun ciat ta un len, mailam ah kawla hala thute na um nawn si un len, Facebook a na mu popo thu uh, laikiat popo, thu kigen popo na um paipai si un ci mipi teng vaihah nuam ung e. Lungdam e, tua zah hi van hi. Mai video ah a kisam le a kisam bangin update tawh kia vau ye, lungdam e.